La Fiat Bravo, c'est la compacte de Fiat, la rivale des Mégane, C4 et autres Golf. Uniquement disponible en 5 portes, elle offre le choix entre 3 moteurs essence et autant de diesel. Nous avons droit à la dernière nouveauté de la gamme, le 1.4 L multi-air turbo essence de 140 chevaux, associé depuis peu à un système stop and start. Notre voiture est en finition intermédiaire émotion. A l'intérieur, force est de constater que cette Bravo n'est pas à la hauteur de la concurrence en matière de qualité perçue, même si Fiat a rattrapé un peu de son retard. Les assemblages sont en effet corrects, mais les plastiques sont tous durs, contrairement à la plupart des concurrentes. Autre souci, l'ergonomie des commandes n'est pas toujours optimale. La nouveauté sur cette Bravo vient du moteur 1.4 L turbo multi-air essence qui remplace le 1.4 L T-Jet de 120 chevaux. Très doux à l'utilisation, son couple présent dès les bas régimes lui permet de fournir de bonnes reprises et le rend agréable au quotidien. Mais l'agrément de conduite est gâté par une direction imprécise. Côté châssis, faute de dynamisme, on apprécie le bon niveau de confort. Grâce à ses dimensions généreuses pour la catégorie, la Bravo offre une habitabilité très correcte aux places arrière. Tout du moins en espace aux jambes car c'est un peu plus juste pour la largeur et la hauteur. On s'étonne quand même d'un tunnel de servitude aussi proéminent sur cette traction. Le double toit ouvrant, en option, est agréable pour les passagers arrière. Avec 375 cm3, le volume de coffre est dans la bonne moyenne de la catégorie, meilleur qu'une Golf, mais moins bien que la nouvelle C4. Là où le bas blesse, c'est en fait au niveau du seuil de chargement, beaucoup trop haut, et qui forme une marche avec le plancher de coffre. Pour abattre la banquette, il faut relever l'assise, mais le plancher obtenu n'est pas parfaitement plat. La force de cette Fiat, outre une bonne habitabilité, vient d'un bon rapport prix-équipement et d'un très bon rapport performance-consommation. Cette Bravo se contente en effet de 5,7 litres au 100 en moyenne, soit 132 g par km de CO2, un très bon niveau dans la catégorie. En contrepartie, il vous faut accepter une qualité de présentation en retrait et un châssis pas très dynamique.